Siemanka wszystkim. Dzisiaj zapraszam Was na unboxing paczki, takiej sporej paczki pirotechniki. Pokażę wam, jak ona wygląda. 20 kg prawie waży taka paka. Zakupiłem ją w sklepie Pirofan, więc zabieramy się do otwierania. Niestety będę musiał otwierać tutaj na podłodze, więc całej paczki nie zobaczycie, będę po prostu wyciągał, pokazywał. Teraz tak, otwieramy pakę. Idzie obiad w Pieronie. Pirofan, tutaj jakaś kopertka. A zobaczymy z ciekawości, co tu jest. A, chyba paragon. Paragon tu jest na 548 zł. Ok, zabieramy się za otwieranie paki. Oczywiście wszystkich zapraszam do sklepu internetowego Pirofan. Teraz właśnie mają nową szatę graficzną, dużo produktów, także lecą. Leci sklep z przytupem, jest dużo rzeczy, właśnie można sobie tam powybierać dużo fajnych wyrzutni i w ogóle wszystkich petard, rakiet. Ola, idzie z obiad. No, teraz... No to dobrze. Teraz widzę, że kurde nam pakują, tak jak chyba Fajerwerki Market, osobno w każdym tym. Papieru. Folii. Dobra, tu mamy pierwszą. To jest wyrzutnia Hultaj. Plus tej firmy, tej Viva, podoba mi się, że właśnie wyrzutnie są w takich tych tekturowych opakowaniach. Nie ma... Tutaj mamy, zobacz, efekt, można sobie tą aplikacją zeskanować. No i tak jak zwykle oczywiście wszystkie te wyrzutnie Vivy, znaczy nie wszystkie, ale chyba większość. Jeśli macie właśnie w tekturowych pudełkach takie, to w środku będą szary po prostu papier na tym. Nie mogę tego otworzyć. Aha, tu jest. Szary papier taki zwykły z nadrukiem. Jedynie na właśnie na wyrzutni nie ma żadnej grafiki. Kurwa, ja się nie dowyjesz tego. Kulera. No i tak wygląda właśnie, tak jak mówiłem. Szary papier, jest tylko nadruk informacyjny. Tu mamy jeden ląd podstawowy, mamy tylko jeden ląd. Rezerwowego nie ma. Także mamy wyrzutnię Hultaj, zaraz wam powiem. Co tutaj jest, bo pewnie tu jest napisane. No, 16 strzałów, 20 sekund. To jest czas efektu. 20 mm, 16 wielokolorowych strzałów. Tylko tyle pisze. Tylko tyle jest napisane. Także dobra, mamy tą pierwszą 16-strzałową. Ilość prochu 122 gram. Dobra, tu mamy tą pierwszą. Zacznę sobie od tych najmniejszych, bo... Tutaj mamy ten... O! Tu jest ta Bloody Valentine. Od Moragi. Ta będzie na pewno fajny efekt miała. Tutaj mamy akurat dwa lądy. Jeden właśnie podstawowy, drugi rezerwowy. Graficzka nagród tak wygląda. Ciekawy nagród. I teraz tak, kategoria druga 25 mm, 16 strzałów. Tutaj też tak samo mamy ten kod.
200 gram, ale nie widzę, żeby coś o efektach pisało. Certyfikat posiada, także to jest druga kosteczka. Teraz trzecia. Tutaj mamy ACAP, czyli Titanium Salute. 16 strzałów i to jest chyba 20 mm. Klasa F2. Nowość właśnie na pirofanie. Ultra Shop. Bardzo ciekawa. Petardki ACAP nawet były ciekawe, więc zobaczymy jaka będzie wyrzutnia. 104 gramy. I jeden mamy tutaj ląd podstawowy, ale powiem wam, że graficzka fajna. Ten papier taki fajny, miły w dotyku. Śliski taki. No fajna wyrzutnia. Teraz bierzemy się za te większe. Tutaj mamy wyrzutnię GAO, 16 strzałów, 25 mm, Purple Stars. I tu mamy tutaj samo przez się jest efekt. Taki efekt jak na nadruku, bo specjalnie patrzyłem w internecie. Także taki mamy efekcik. 16 strzałów. Już 13 strzałów, sorry. No i 25 mm. Czyli tamta miała... Czyli ta Ultra Shop ACAP chyba miała 25 mm. To jest... No, będzie chyba 20 mm. Dobra. Trzecia. O, tutaj mamy kątówkę. Właśnie. Tu mamy kątówkę I Like It. 25 strzałów, 25 mm. Tak wygląda. Idź od obiadek Niemiec. Przyjdzie mama, wszystko powiem. 2018 rok produkcji. Tak wygląda. Biało. Fajne, jestem ciekaw właśnie kątówek. Jeszcze kątówek żadnych nie miałem, dlatego sobie zamówiłem kątówkę. Ciekawości. Tutaj mamy Sfea. Wyrzutnia Sfea. Soft Sky. 24 strzały. 30 mm kaliber, 24 wielokolorowe ciche strzały. Aha! To jest chyba ta wyrzutnia na zwierzęta. Bezpieczna, znaczy bezpieczna. Bezdźwiękowa właśnie. Bezpieczna dla zwierząt, dla psów i kotów. Tak mi się wydaje, no bo tu pisze noise, no to cicha, czyli to jest to właśnie. Ciche strzały. No zobaczymy jak to będzie wyglądało. Zrobimy sobie taki teścik tego. I ostatnia, największa, to jest 19 strzałów Blade. To już mamy 50 mm kaliber. O, tak wygląda. 19 strzałów, 50 mm. Patrzcie jakie rury wyglądają. 50. Ja jestem bardzo ciekaw tych efektów. Tu jest czerwona palma z białym migotaniem, zielona palma z czeszczeniem, purpurowa palma z zielonym migotaniem, złota palma ze złotą chryzantemą. No i 50. Także ostatnia, najciekawsza będzie. Największy kaliber, największy efekt. Także to by było na tyle. Takie sobie coś zamówiłem. Także to by było na tyle. Jeszcze raz Was zapraszam do sklepu Pirofana. Tu mają kozackie towary. No i co, to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Dzięki, do następnego razu.